ali le ni mai ngole fiafi. Praise God, yeah. Whaasalu whaatu sa tata wainga mafuta le ni fiafi. Yeah, mafuta mai pia mahau. Yeah, se tau mawhai atu la tata pese. Yeah, awale ta awau nanga le ni fiafi. Praise God, hallelujah. Whaamanuina lo na suafa. Yeah, ono lo na lofa. Malona nga le ya te itato. Amen. Hallelujah. Praise God. Vi ele ali. Amen. Glory, hallelujah. Lord, hallelujah. Ya, ta tune ta pese ya. Ya ono ta. Ai me fa solo le ne fiafi. Hallelujah. Ya le ali. Glory, hallelujah. Amen. Praise God. Glory. Glory, hallelujah. Praise God. Glory, hallelujah, Lord, hallelujah. Fa manuina le swafa le tole ne fiafi. Ya, tutasi le tape selea. Yuna tafa sola tailo la yelea. Nisi va enga ta awananga. Amen. Hallelujah.
Glory, Jesus, glory. Amen. Hallelujah. Praise God, hallelujah, vi ia pe ale atua. Ia le nei vai le fiafi ia o te whaatalo whaatu. Ia maleanganga maulale tele, ia isa tātou ainga. Ia mai se ai fo le tino keriso. Ia ndo la tātou mawhatanga le nei vai o le fiafi. Ia vi ia le ani ia ona olona lofa malona anga le le ia te i tātou. Mawhai ai ono tātou so e fia whaatasi, ia mo tātou iai whaatasi le nei vaengo le fiafi, ia wala tātou o nanga, ia lau au nanga le nei, ia mai tono Palmerston North, ia lalo le fuatau ave, tātou ainga Global TV channel, ia lo whaapena, ia ona taita iai, ia po o whaatonu ai, ia le fionga, i le sunga le whawhiangainga, ia Pastor Mikaele Bretta, ia male whaletua ia Sarah Danielu Bretta, ia fia la whawhelo ia tula ni e fiafi sa tātou ainga, fia lavo e mafuta mai ai, wo mapaanga masani le Global, vi ia le ali o no oe, wha malo le on sai, wha malo fo le fia le ali, le ngata i tono New Zealand nei, Australia, i o Samoa fo ina i tātou
a inga lo whapena o na whaia le whaiva o le au na mo le ali i so se vaenga ia mau tatou la umalava ia globally ia o whapena o no tatou au na mo le ali ia tasi lava i tatou amene i le ali ia ma o le mafua anga fo le na le tatou mafutanga ia so tasi mataini uma ia ona o le ali i malona finangalo ia tonu le fato alwa ia ona matalia ngaluenga le tatou inga global ia ile nei tausanga ia mo le twai le whawhetai ma le whamalo ia le ngata le fionga le whaatoni ia Pastor Michael Bretta ia o tatou i tūlangi taitasi ia mai tonu au se talia i sungai whawhiangainga o lo latou laungaina whale upa le tua mai tonu au se talia ia le ngata i lea ia o whale tua o ti akono lo whapena au na atu tonu New Zealand nei ia mane o tatou inga lo au na mai foi ia i Amerika Samoa ia mai tue fia le lalolangi ia whapea foi Samoa ia nei sungai whawhiangainga ai mai se foi tuangane ia manisi foi lo tatou inga lo whaia le whaiva o le au na mo le ali ia whaata lofa mau whalofa atu ia te oto umale nei vaenga le afiafi ia atonu o te whaafitai atu le fionga whaatonu mo lo wawanoa ia ua maua ai lo taimi ia ile afiafi o le asonga fua ia ele ngata fo leo te whawhetai atu fo i sungai whawhiangainga umalava se tatou ainga global ia o tuangane o ti akono o whaletua o ao ia mai umal o lo whaasoa le tatou ainga muli atu le whawhetai o na au nanga matango fie ele ngata i leo la o tau tatalo ia o lo whapena o na awai ai le nganga o le ali i le tatou au nanga ma lo lava le tufaino le upu ma lo lava le whaasusuluino le malamalamo keriso ma lo fo le whaalongolongo ti ngā ia wau te iloa ia ele o se ngā luenga whaingo fie le sa ili atu le ali i amene o se ngā luenga foi e whaima le loto amene haleluya ma ele o se ngā luenga whaatau wa foi la tatou wa ai o se ngā luenga e ao o na matua i o tatou ngā lulue whaamaoni matangi atu le ali o se ngaluenga foi ma fai ai una lata pea la tatou mafutanga ma le ali ia e momole tala o whawhetai ia i se tatou ainga malava ia o na la o tau tatalo ma la o tau au nanga e le ngalo foi ia la o whawhetai ia ma la o whaamalo se tatou ainga mafuta ia ie le whaasoa au lo mafuta e lātou te whaalongolongo, ma o lātou share, ma o lātou tuwhaina le tātou au nanga, e alai lea i lau amene, i lau aleluia, ia mawaenga malava lo e tapena ai, whaafitai tele lava le mafuta, whaafitai fo le whaamalolosi mo le alii, ia malona fina ngalo, na lufangia le alii o tō malava, e leo mawhai o na whaasoa a o loo au na mai e ala, i le mafuta ino le tātou au nanga, whaamanuia tele le atua mo oe malo ainga. Ale nea fiafi, se yo a mata i tātou se tatalo, o no tātou whaimea whaasolo ai lea. Mātou fia lava le nea fiafi lo mātou tamā, mātou tue whaatasi, o anga lava ia lau whanau, mā sani ai, whapenao na mafuta whaatasi, e ma mātou whaatasi lalo ifo pa olo wanganga pa ia, mātou te si ile vi inga, mātou te whaasoa, mātou te tufa, e ma mātou taratara noa fo ini mea e whaaleleia ai, la mātou au nanga mo laua fio. Le atuailo mātou tamao le fiafi o vi inga le nea fiafi mo oe, e le ngata i leo le fiafi whaafetai, ona o le ola ma le malosi fo i mo i mātou, whaafetai tele au nanga le Global TV channel, le ngata i totono New Zealand nei o Samoa o se talia, o Amerika Samoa, o Amerika ma nisi vaenga umo lalo langi mo ule maua, whaafetai tele lava tama ona o laupule whaasoa i o whaapena ona mawhai ai ona o mātou au sia ia le telefo i o mātou au nanga ia e pei ona o mātou au nai mo oe me lava o mātou whaia tama o mātou whaia mo lo vi inga le whaia o se vi ingo i mātou au lo mātou whaia nei mea o le vi ingo o oe lo mātou atua tasi mātou iai fo i masi o mātou a inga mafuta mai wha mole lo mātou atua
wa e sila fia le ala o le latou mafuta ona le fia faalogologo i lou finagalo ia i lenea fiafi o ai lava se ua faavanoa lona taimi e mafutaina ai la matou auaunaga le atuae seʻi e liligi ane o manuia iā te i latou mana o latou aiga e maise a latou galuega o loo feagai ai a o lenei afiafi ua e silafia o le a ou tapenaina se upu mo le matou aiga nei e maise foʻi aʻu faamolemole tamā le mafai ona o faia se galuega aunoa ma lo agaga paia tatalo ma le agaga maualalo ma le lota tumu i le maualalo lenei afiafi tamā ai faamolemole afiu mai lo agaga paia taetoluaina i matou i le faaloga loo aiga mai se foʻi le faasolo afafine ina ia maua ai se ai o lenei afiafi ina ia o matou faatupu teleina ai ni agaga e aiaina lou malo e faavavau a o lenā la matou tatalo auina mai lo agaga tamā taetoluaina i matou faamanuia i soʻaiga atoa ona lou suafa manu malo keriso ua matou valaau ai amene ma amene. Praise God, hallelujah. Li ia le ali ia. O te iloa o le ale tele sa tatou pese le nia fiafi ia ona o le se faataʻitaʻi atu le telefoni po o ke ia le auaunaga ia mo le tatou aiga ia o le telefoni e ia o pese ia ua uma ona tapenaina mo le auaunaga ia aeui i lea ia e tele a mea tatou te aveleviiga o le alii ia mene ia afai foi ua lē mo se pese tatou aveleviiga o le alii e ala le tatou faasoa taʻutaʻu lona finagalo haleluia praise God ia a leʻi se e atu le upu o le alii lenei afiafi ia te au le awa tele ma le whaaloalo o te whaatalofa ai se o aiga pele Global Kingdom TV channel whaatalofa atu le fionga whaatonu lawa fionga po lau sunga ful whaafiangaiga Pastor Mikaele Pureta ian beautiful whaletua Sarah Tanielu Pureta malo lava mo au nanga malo foi mo le talaina tata au nanga le nei aso ia le sunga whaletua ele ngata ile fa malo foi le faiva ia o wale le tata au nanga pe ona yai fatu mau fa manuanga le ali mo o lua ia fa pe na tu mau lana fa au nga le ngata ya o lua fa na pele ia male kale si alo fa tele atu fa talo fa foi ia sunga fa fianga inga se tama ya pasta ulale ia fa pe na mafuta mai Wellington alo fa tele mo o papa manuia tele le atu mo la sunga fa fetai foi mo au nanga fa tai fo mo le tufa fa tai fo fa soa fa tai fo sa ili le ali alo fa tele mo oe fa tu mau le fa unga le ali mo oe le tama ale ngata ile ia se ofia fa talo fa foi ia iso tuanga ni pele ya Jay ya good evening kia ora haere mai malo le lei brother wa mai oe ne fiafi ia ba ia lava male fiafia lo fiafia le ali ia o se molimau fo ile e fa pena ona tatou talia ina ai o longa lue pele ali o tatou tangata mai se le tupulanga talavo ia mo le tale fa fetai te o le tuangane ia i lau au nanga foi o lo e fai mai ina wa se tatou watunu ia o lau share ia o lau fa malosi ia le lau amene o lau mafuta o lau fa talofa ia fa manuia le atua mo o e fa tu mawina foi fa unga le atua mo o le tuangane o fianga ia foi ma faiva matiute ia pe ona masani ai alo fa tele atu ia good evening ia to my beautiful sister Chema mafuta mai America Samoa pole nuu fiafianga amene ia wa mai tatou pizza nuu sister Chema va manuia le ali ia olo maua foi ia tala ia olo manuia mai nisi vaenga se tatou ainga inai tutuila ia ma Samoa ia a tonu foi olo manuia foi oi male ainga fa manuia le tomo e sister fa tai mafuta mai fa tai fia le ali ia fa talo fa foi ia ile susunga ile au na le ali ia se fale tua foi po se ti akono ia le mau atu ia le tu ia te lo ale a faina ia le sunga ia tu si mafiti fa manuia le tu le mafuta le ne fiafi good evening Kia ora and haere mai fa manuia te le atu mo oe malo fia le ali malo fo le pele le ngaluenga le ali ia ato no nisi na o mau atu a fai e mafuta mai o le ta ua lo suafa ia o te fa malulu atu ia o lo sila fia le ali i lo suafa amene haleluia fa manuia le atu mo oe
Ia ole nei tu la ia na olo fia so lava ia I whaasoa matango fia lo tātou a inga ia manisi foi o ministry sa whaapea o nao lātou la ngaina le upo le ali le ne yaso. Whaatai lava mo le upo whaasoa. Ai ngatai lea mo le ati foi whaawatu la o whaatai tele ia I le upo matango fia foi whaasoa ina mai ia inisi o tātou a inga mai to tonu Amerika sa moa wao nei la lātou sa le lātou aso sa ia vi ia le ali whaatai tele lava ia le ngatai pese nga matango fia ale upo le ali whaamanuia ina I lava se o nei whaatau waa whaamanuia le ali. Praise God, hallelujah. Ai atonu o le atatou o atu le upo le ali ia o se upo fo ia lima taʻitaʻina ai I tatou ia ina ia whapena ona o tatou lata I pea I le ali malona finagalo. Ia o te iloa o le a o fia tala I le malanga a le tangata ma le atua. Po le tatou whaatauaina se o ainga o le whainga malanga ma le atua. Ina I o tātou loa ai, I to tono la tātou whainga malanga ma le atua, o loo iai whaamanuianga. Ameni, hallelujah. E tā ua la, lo tātou iai I le savalinga ma le atua, ma le mauti noa, o loo iai whaamanuianga le atua. Ameni, hallelujah. The blessings of walking with God, hallelujah. Po manuia, pe a whai le atu mau oe mahau, I le savavali whaatasi, ma le atua lo tātou alii. E iai manuia I totono le savalinga ma le atua. Praise God. Hallelujah. Ina ua moli mau ia le tusi lea numera ma whaapupula tili foi I lo foi tangata bai. Ia se fe au foi ua whapena ona o whaalongo so ai foi. Tufa foi e le tele o sunga I whaafengainga ma au na le atua whaasoa. Ai ua o te tango foi to e whaitau masanga whaitau pea ina ia whapena ona whaamautu pea la o filifilinga ma la o savalinga ma ia o mautu pea I manuia o le atua. Ameni, hallelujah. Mana tua foi I o tele manuia o lo tātou iai nei o manuia o le lalolangi ma manuia le tātou tele o va ai o manuia na mai le langi. Ameni, hallelujah. Whai mai le no le tusi anu mera lo na mata upo e ono a olona o nai whai upu na e lua se fulu wha a ngā I le lua se fulu ona o te fia wha au ngā ina. Wha apelo na whai tawina o a fionga pa ia nei a le atua. Ia wha manuia o e le alii ma ia na tausi a te oe. Ia wha malama ina le alii o na fofonga. I lunga ia te oe ma lofa ia te oe. Ia whaasanga mai e le alii o na fofonga ia te oe. Ma tuui na atu ia te oe le manuia. Ameni. Praise God. Vi ia le alii. In English version, I shall read Number chapter 4, chapter 6, and I will read verses 24 to 26. May the Lord bless you and protect you. May the Lord smile on you and be gracious to you. May the Lord show you his favor and give you his peace. Amen. Hallelujah. Ole manino ia ole tala ina ole puipuinga le atua I le whaale anganga ma le whaale tino le tangata. Amen. Hallelujah. Ole whaamauti noa ina e le atua ia te oe maau. Ole lava ma ato atoa. Ole tape nanga le atua awale ta savalinga. Praise God. Hallelujah. This is a declaration. Amen. Hallelujah. Of God's protection, both spiritually and physically. And this to ensure that God has enough provision for us. Amen. Hallelujah. Olona winga. Ole whaalata mai ate oe mau. Ole whaatalata, ole talatala ina lea. Ole afionga pa ia lea tua. Olo tasava vali, amen, hallelujah. Ole tasava vali lea, male mauti noa, o manuia o lea tua, lo tasava vali ai. Fa moe la, lo sa vali mauti noa, ile fa atua tua ile atua ile au noa. Amen,
Hallelujah. Praise God. Fai mai, le fai upu lua se fulu lima lava ia, fai mai. I mean, lua se fulu fa, fai mai. Whaamanuia oe le alii mana ia tausi a te oe. Hallelujah. Glory, hallelujah. O le tausinga, o le puipuinga le atua. Ia te oe le tino ma le anganga. Lo ainga. I lau savalinga, po lau malanga. O lo e malanga i le tino, o lo e malanga fo i le anganga o le atua. Awani i ngalo ia te oe. Pei ona ta uela na fionga pa ia le ne afi afi. Fai mai na te tausi a te oe. Hallelujah. Praise God. E faa manuia le atua ia te oe, e ala i le tausinga oe. A o le te me tausi ai oe le atua. Hallelujah. E te fiu, e te fia fia. E te fiu, e te manuia. E le umalo fia fia. Pe a o le te me te langona ai le tausinga le atua ia te oe lo tino. Ai faa sili sili, o na mana o mia lo talia ina i lo wanganga. O lo o tausi oe le alii. Amen. E tātou te pepese o le alii fai vavenga. Tātou te pepese o le alii alofa tu noa. Tātou te alalanga o le alii matautia. Tātou te alalanga o le alii o le file mu. Ai le mawhai o no tātou manatua ina i teimi umalava. O manuia na o le atua wa avatu ya te oe lau savalinga. O le file mu o manuia. O le atua matautia, o le atua o manuia e matautia. Amen. Hallelujah. Pei fo ila ona faali pe ta ua mai le ne afiafi e le fionga pa ia le ali. Fai mai ia fa manuia o le ali. When you walk in your journey, God will bless you. Praise God. Hallelujah. Vi ia le ali. Fai upu lua se fulu lima, ia wha amala malama ina le alii, o na fafonga i lunga ia te oe, ma alofa ia te oe. Lo o a inga, le asau wha fafonga, o le asau langona. Fai mai, ia wha amala malama ina le alii, o na fafonga i lunga ia te oe, ma alofa ia te oe. Hallelujah. Le mata upu lea sa fa pena o na fa manatu mai le tai au ele susunga le faletua ya il sa ya tautai ina le tatu morning joy o fa manu yanga susulu le atua o fa manu yanga mau wale oli oli le la fai mai le fai upu lea ia fa amala malama ina le ali o na fofonga i lunga ya te oe malofa atu ya te oe. Praise God, hallelujah. This signifies God's favor on you. E alofa le atua ia te oe mahau. Amen, hallelujah. The pleasure of God, hallelujah. The mercy of God, the faithfulness of God. Le whaamaonio le atua. Hallelujah. Lo fa pena ona fa malama mai. Family fa peritania. May the Lord smile on you. May the Lord smile and you on and be gracious to you. If a pena le lo fa le atua. E fa malama. Le malama le nao le atua e fa malama le pongisa. O lo fa pena ona tatou le mautonu ai. Le malama le nao le atua lo fa malama ai. Ia nisi o mea lo fa pena na fa anunumi la tatou savalinga. Amen. Hallelujah. Praise God. Fai mai ole malama po le smile le ta ile fa peritania. Fai mai ole approving anai le atua o lona present ile tangata. When God smiles or when God smiles at us, pe a ole malama le atua ile savalinga. My dear family, that is signifying God is at present in your journey. Hallelujah. O ina lo fa matala mai ai, ua matua I approve le atua lona yai a te oe.
A o le tei me wha malama i le atua, lau sabalinga, ma mea whainga tā umo le o langa lo ia te oe, ma ti ngā, ma to atu ngā, ma le mautonu, ma le mawhai ai, o na whai le filifili ngā le sangata, o te wha malosi a te oe le nea fiafi. Whenever God smiles at us, that is his light, and that is his approved presence in the life of a person. Amen. Hallelujah. Vi ia le ali. Fai mai a hofo le taimi e whapena o na lofa i le atua ia te oe. Fai mai, his gracious love will abide you. E tai oe, e lead oe, e whaamanuia ia te oe, e whaailoa ia te oe le ala tonu e te savali ai. Praise God. Hallelujah. Vi ia le ali o le atua alofa. O le atua e alofa tu noa. O le atua e alofa le fatua o ia. O le atua e alofa muti vale. O le atua e alofa moni. Ia te oe mao. Hallelujah. O lo vala awina. Fa manatu ia te oe. O lo o iai le alofa tu noa le atua. A o le taimi e malama ai. O e mao yo ta vala awina. That is when God presence in us. A o le presence na le atua ia te itaua, o lo na lofa, o na manuia fo ia. Ameni. Hallelujah. Fai mai le fai upulua se fuluono, ia whaasanga mai le ali o na fofonga ia te oe, ma tuui na atu ia te oe le manuia. Hallelujah. This is when God shows his attentiveness towards us. O o le whaalau te le ina. Hallelujah. Ma le whaalau I loa ina mai le atua. O loo matua I lo longo le atua pe au tatu tala noa ia te ia. Hallelujah. Fai mai e whaasanga mai le alii. Representing God's attentiveness towards us. Fea lava le mea o anga I aila ta whainga malanga. Fea lava le nofoanga o lo whapena o na mutai po o tuta I aila u whainga malanga. Po o tuta I ailunga o amu se tulo. Po o tuta I aile papa po o fea lava le mea o tuta I aile ta whainga malanga. Just remind us. Just remind you and me. Remind our callings. Ta whamanatu lo wala awina malau malanga. That God will pay attention when we pray and when we need him. Hallelujah. Awa ne I lema na tua lo mafau le vaenga taua lea. Fai mai e whaasanga mai le alii. Amene. E whaasanga mai o na fofonga ia te oe. Fai mai matu uwina atu ia te oe le manuia. Wow. So powerful that the God that we serve will pay attention whenever we pray. Hallelujah. Lo ainga le nea fiafi. In your journey, there are a lot of battles. Kele I o le taua nae te whetaya I lo malanga. Malanga le talavou, malanga ale tangata matua, malanga le tamaititi, malanga le tina, malanga le tama, malanga le whawhiangainga, malanga le whaletua. There are so many challenges on your way. Am I right? Yes. I've been through it and I am still facing a lot of. But I need to remind myself, so as you, my family, that God will pay attention whenever in our way, whenever in our journey we have problems, and when we turn to God through prayers, he will always pay attention. Amen. Hallelujah. He is not looking away. He will never look away from us. Only pe ata leu si tai atea. But ata leu si tai foi ai whapena o na langona o ta loto le atua malona lelei. O le atua o manuia e whaafufonga le atua.
He will never walk away from us. He will never turn his face away from us. Langa lewa muli mau. Le fionga ale atua le ne fiafi. Fai mai e faasanga mai le li I ona fofonga. Amen. I am so blessed. Ina ua o la fai tau le fai upulea. And I put myself in there. And I put myself ile malanga lea. Malanga faafita uli malanga o tinga. Malanga o le mautonu. Malanga o le tusi lima. Ina ua o yai lo fai tau le fai upulea ma o ma fau. Ile tele faafita uli lo faasangai. Ma lo ufo I tangata fa tau va. Then I said to myself, keep going. Because God never look away. Hallelujah. Praise God. He will look directly, individually to us, to everyone. Hallelujah. Praise God. Eva ai nei ma e mai tau le faatinoina foi o le au mai ngole fe au le ali. O lo au mai taipei o se tangata to atasi. Fai mai ia faamanuia oe le ali. That is talking about you personally, individually. Me individually. Lono winga. Ele na ole to atele o tangata e yai se ngaluenga o na whaapenale o na whato a liu alo mai fufonga le ali. You as well. Ele se ibanga nawa ave whaafita uli as a group. Ele se ibanga nawa ave whaafita uli o se ainga as a family. Ele se whaapewa ave whaafita uli as a couple. O na whato a liu mai le fufonga le ali. He will look at us and smile at us, not only with the crowd of people, but individually. E whaapena o na whaasanga mai fufonga o leli. Awane I tu o whaafita uli se I loa le to atele o na si I lea I lea tua. Awane I tu o tātou ti ngāma mawhatianga se I whaasoa atu le to atele o utua o ima o na whaatoa e alule ave le alii. O le taimi lava iai lo whaafita uli, whaasanga o e le alii. You as a person, you individually, go to God as you are. Alu le alii o oe. Aua te whaatalitali se to atele ni tangata e loa lo whaafita uli. Leanga I loa lo le to atele le whaafita uli. It's either if so wani ate oe or they will spread more and more. Leo le finangalo le nao le atua. Lea ua alanga ina le nei afiafi mo oe maa o le fionga pa ia le atua. Fai mai e whaasanga mai le alii. Hona fofonga o waita ua. O waita ua tangata ngasala e whaasanga mai e fofonga o le alii. Because we were created by God. In His image we were created. Le ala fo ina na alanga ile fai salamu. Salamu e ono se fulfitu. Ina wa alanga ile manuia o le alii. Hallelujah. Praise God. Vi ia le alii. Fai mai nei fai upol salamu e ono se fulfitu ile alanga ta vita na alanga ai. Ia lofa mai le atua ia imato. Ma ia fa manuia mai imato. Ia malama mai imato ona fufonga. Ina ia iloa lo wala ile lalolangi. O leo la tanga mai ate oe nu ese umalava. Le atua ia vi ia oe le nuu. Ia vi ia lava oe le nuu o ilato uma. Ameni. Hallelujah. Fai mai ua ala langa tangata. Hallelujah. Awawo lato loa e whaasanga pe alo mai le atua e talia le vala au. Hallelujah. Leanga e tumu le atua le alofa ia ta ua. A fai o io le malama pe una fa manino mai e le fai upulua se fululima e fa malama ina le alii ona fofonga ilunga ia te oe. A fai o io le malama
O lona winga e malama mea umai tinga ai I tā ua. E malama whaafita uli. E malama mea o loo whaapēnau na whaapongi sai la lolangi o tā mata. E whaasilisili ai o na malama masusulu mai pēa manuia o le atua mo I tā ua ma le tā savalinga o loo iai nei. Amene. Hallelujah. Praise God. Vi ia le alii. Whaamanatu ia te oe mau. O loo tala noa le tusia numero le active blessing a le atua. Manuia I taimi uma. Manuia o aso uma. Manuia o se kone uma. Manuia whaavavau o le atua. Praise God. Hallelujah. O loo tala noa le mata upu leo lo tato whaasole ni afiafi. It is talking about the active blessings of God upon us. Hallelujah. Vi ia le ali le au noa. Vi ia oe tama. Praise God. Hallelujah. Fai mai tu le li mo ita ue so se taimi. Hallelujah. He actually bless us and he actively moves towards us. A o le taimi tula ele e whamanuia oe. E leo oe ma tali o tinga, ma tali o puapuanga. Amen. Hallelujah. Taimi umai tupu manuia o le alii. E le savali ese le alii mai tā ua. E nofo mai pea. Pea fio mai pea le alii. Leanga a fai sa polo misi le alii. E a lofa ia I tā ua. E le mawhaina ia whaasese ina lana polo misi wa fai. Leanga o le atua fai taulanga. O le atua e osi taulanga ma osi whiangainga. A o fo lai le taimi e whetalai ai le atua I le osi ngā whiangainga malona nuu. E wha pēnā lava o na muli e wha atau nu e leka I kai mawhai o ngalu ese ai. So the blessings of God po manuia o le atua e tupu pea. Leanga ia fio le atua ia te tātou so se mea tātou te iai. Oe maa o tangata wha atua. Us, the followers, us who believe in God, remind ourselves. Wha manatu ia te tātou. Amen. Hallelujah. E le tu la fo ina e le atua I tā ua. A o tā sava vali ai. Manatua o manuia le lalo langi fai muta. O manuia le lalo langi tu taimi. O manuia le lalo langi wha akone karate. But o manuia le alii e fai pea. E active. E le tua nai pelu manai only. It is an active blessing. Because that is our God. O lo tātou atua, o le atua o nei, o tae ao, whaavavau lava. O ia mai le amatanga, e o atu le ngataanga. O ia le alefa, o ia le o meka. O ia o manuia. Amen. Hallelujah. Vi ia le ali le au noa. Awane I ngalo ia te oe. Lewa whaamanatu mai ia te I tātou. Hallelujah. Vi ia le ali. E le tu taimi ina. E lo ese taimi li miti o manuia o le atua o tā ua mai I. Paule mea o lo whaamanino mai mo oe mau. Ia whaamanuia oe le alii. Ma ia tausi a te oe. Taimi uma fai pea. Taimi nei fai pea. Fai mai whaamalama ina le alii o na fofonga I lunga ia te oe. Ma lofa ati a te oe. They are all active. O taimi uma o loo whaamatala ai. Fai mai, ia whaasanga mai lea li I ona fofonga, ma tuuina atu, ia te oe le manuia. Let us feel this. Tatulangona ina. Amen. Hallelujah. Tatulangona ina lea li o manuia, o loo tato au nai, o taimi uma. Ele li miki, ele whaakongkalake inga. A whai wa tau tino e whaasanga le atua ia te oe mau all the time. And that is why he is good. That is why we said all the time God is good. Why? Because he will never depart us. He will never leave us. He will never forsake us. Amen. In your journey, tasile na vaenga ta uola ta malanga. A o tā malanga ai, whai mai le nea fiafi, malanga, ma manuia o le atua. Hallelujah. Vi ia lea lii.
Se o ainga pelele ne afiafi. Fai mai ua approve, pe wa admit le atua ua ia talia ina ita ua o tangata ngasala. Ina ia wha mama ina ita ua, ma ia wha manuia ina ita ua. Hallelujah. Vi ia le ali. Ua au mai le manuia ma le file mu. Lesi wha awinga ina le nai, lesi tusipa ia o le upu manuia, o le file mu lava lea o le atua. Famele wha peretania, may the Lord show you his favor and give you his peace. Praise the Lord. Le file mu o le atua. Ua ia talia, ma ia wha manino. He admitted, he accepted that he would give us his peace. Amen. Talitonu nei iai. Talitonu nei iai. Wa au mai le atua manuia. Wa au mai le atua le file mu ya te taua. Le file mu e uma file mu le nila lolangi. O lo o tupu pea le file mu o le ali. File mu e au mai le lolangi a te taua. Se ilonga kake avaku se mea i les tangata. Se ilonga kake avaku iai se kauwi. Fako ala longa le wa fa maangalo mo mau le file mu le vao le lalolangi. A o le atua. O lona file mu. His peace is forever. Amen. Hallelujah. Vi ia le alii. What a loving God we serve. What a most gracious God we serve. What a merciful God we serve. Ese le alofa tu noa le nei atua. Tātou te anga sala atu, ai au mai manuia. Tātou te a mio le tonu, ai au mai manuia. Tātou te laua tātou banga sala le ali i matau ia te ia, ai au mai manuia ma le file mua le ali. What a precious God that we serve. Hallelujah. Whaailoa ilo a inga le nea. Fiafi whaailoa fo ia te oe maau. O le atua lo ta au na iai. O le atua manuia. O le atua o le file mua. Tātou ta talo. Tātou ta talo. Pe a whai o tātou loa. Ua o mai le malamalama o le atua ia te oe maau. A wane i ngalo le malamalama o le atua. O lona file mu malona manuia le na. A whai o mai ia te oe malo a inga. A whai wa susulu mai ia te oe malo a inga. A me te le tataloi a velo whawhitai malau vi inga. A lafu le me te le tatalo ai. Pe a e loa le i o mai le malamalama o le atua ia te oe. Pray. Pray every day. Hallelujah. Pray for God. So that he will shine his face upon us all the time. Hallelujah. Vi ia le ali. Whaama losi oe ma utao su el file mua le atua. Let's go. Let's encourage us. Let's go and find peace of God. My dear family, it's through praying. It's through prayers. O lau tatalo, ma lau tatalo. E mauai e ta ua le file mua le ali. O le tala noa i le alii. O le mafuta i le alii. Hallelujah. Praise God. Vi ia le alii. Manatua. Le nu o Israelu. A ono nofo ai le au vai maunga o Sinai. Hallelujah. Almost a year after leaving Egypt. Masalo ua sili atu ma tausanga. Pe wala talata fo le tausanga. Ino wala totu ua ai kupito le mea sa nofo polonga ai. Sa no nofo le mailalo ifo. O le au vai maunga o Sinai. No o inale sa valinga. Ma le mautonu nisi. Ma tu fe sili nisi. O nisi o talitonu. O isi wa toe fia foi. E fai mai o ina. Sa fa pena. O na ave ilo e le atua. Hana fola folanga. Ma ave e le atua tula fono. Ina ia ola ina. O tula fono le alofa. O tula fono manuia. Nei fa apea Israelu wa ngalo ila atou ile atua. Nei fa apea Israelu wa ngalo ave ese mai o ila atou ile atua. O na tu wai le ilalo i malunga i po fea lava le meo tu wai. Ngalo ya Israelu le latou malanga. O lo o tapena pea le alii.
e iai pe o ia. Fe mai a o iai tangata Israelu a matan to mumu isi, a maka ngale fia isi, a maka koe fia fo isi. Fe mai ua faali e le ali i ana tula fono. Amen. The 10 commandments, the laws of God. Hallelujah. Vi ia le ali. Tapena le tapena akulo. Sao la tau faya. Ai se a ono manuia na au mai le fatonunga le ali e ala i ana tula fono. Hallelujah. Vi ia le ali e le au noa. Ioe lo tato a inga le ni afiafi. A o whapena o na sila fia le ali ua tu ua Israelu ai kupito o ave ma avatu le nu na fola ina na sila fia le ali e le whaingo fia le malanga. There will be battles on their way. There will be challenges on their way. There will be pains, the cries. Sila fia le ali te le o meo le a mawele whainga malanga le Israelu. Lala le nā sa tapena ai tula fono e ave a Israelu. Ina ia ola ina. Matau ina ai. Whaafita ulu le whainga malanga. Amen. Hallelujah. Li ia le alii. Lo a inga le ne afiafi. O le ave o ta ua le alii i le manuia i le whaingo fie. O le ave o ta ua le alii i la ta whainga malanga le nu na fola ina. E le whaingo fie. E whainga ta le ta whainga malanga. E iai taua, e iai veve singa, e iai tusi lima, e iai wha masino, e iai le ita, e iai le tele o wha awhita uli, ai wha manatu ia te oelo a inga le nea fiafi. Hallelujah. O umana ta pena le ali i tula fono, malana upu, e lima ta ina le ta savalinga, o le upu o manuia. Wa ta pena le ali i lana upu, e whaamala malama mai ona fufunga ia te ita ua. Hallelujah. Vi ia le ali, praise God. Nā sa whapena ona whaatonua i roa le atua. Arona, ine whapena ona whaao, lona finangalo, i le nuo Israelu. Glory, hallelujah, vi ia le ali. Awane i ngalo lo tātou a inga le nea fiafi, wala malama whaai ule tā whaasoa ona o le taimi, ia ai whamanatu ia te oe maa ulo a inga. God bends down to benefit us. Don't forget that. E whaasanga mai le ali. He will bend down. He will bend to benefit us. E whaasanga mai le ali e whaamanuia i tā ua. E pei lava o le tamai le atalii. Hallelujah. Li ia le ali. God is the source of all blessings. O manuia malava. Manuia malava. O le atua le puna lea o manuia malava. Lo ainga, hallelujah. Vi ia le alii. O le upu le atua sa avatu mapasi atu lan au ona ya Arona. Pase Arona ya Israelu. O le upu le atua. E lo se upu se tangata. O le finangalo le alii. O lo whapena, o na wha wau, o na wha loa mai, e ana au auna, e peo Arona sa ia tofia ina, i lea vai taimia o iai Israelu i whaingata. Hallelujah, vi ia lea li. God is a God who blesses. Amen. Hallelujah. O lea tua e whaamanuia. Vi ia lea li, praise God. Hallelujah. Manatua, when God created Adam and Eve, hallelujah, he blessed them. The first thing na whaialea tua ya atama eva, o le whaamanuia whemai, ia lua ulu ola, be fruitful, be multiply. Hallelujah. Li ia lea li. Lo ainga, the first thing that God did to us is blessing us with so many blessings. Awane ingalo, ele ngata na whaamanuia le atua le ainga, but you as an individual, God will bless you. Hallelujah. Wow, whaingata, wow, tinga, whaali i le atua e ala le tatalo. Mana o mia le whaamua lalo lo loto. Hallelujah. Pe au le taimita tau ia i le alii. O tinga, ma mea lo e mana o mia ai. Lana fisoso ani. Po on yo whaanonoanga fo i le lalolangi nei. O a lava me wa tu iai o e lalolangi.
aua ni e vai. Pe e te solo muli ai. O le atua lo e au na iai, ma e savali anga iai, o le atua o manuia. As I said, God will bend down. Hallelujah. And benefit us in all of his blessings and all of his benefits. Li ia li. Lo ainga le ni fiafi. When God bends down, he give himself to you and to me to be blessed. Ua whapena na whasanga mai le atua. Ma lofa mai. O le ofo ina mai fo i lea olo na soifua mo oe mahao. A oai i tā ua ua whapena o na ofo mai ai le soifua o le alii. O na o le nā tura lava lea lo tātou atua. O le atua whaamanuia. Hallelujah. Lo ainga le ne fiafi. Te lo le tā whaasoa le nā. Whaamanatu ia te i tā ua. Hallelujah. Li ia le alii. E le umamanuia o le atua. Ta talo whaamalosi lau savalinga. O lo e savali ma le atua o manuia. O lo e savali foi a ngai manuia o le atua. May God bless you. May God bless your family. And may God bless your journey with his blessings. Ona swafo Yesu. Ameni. Ma ameni. Matou whaptaita mali nei vaenga le fiafi ia i lau upu foi wa matou whaasoa mo matou tuwhaina. Whaafitaitele ta maa wa matou maua aile. Pāwhanawhana le nea fiafi lau upu ia wa o oio le atua o manuia. O mai lau file mu, se whaafile mu ai o matou whainga tālo o iai nei. O matou whaanoa noanga, wa umalava whaafita ulo lo matou whaafisanga ai. Whaamole tama ina ia au mai alo manuia mo i mātou mo lo file mu. Whaamanuia le au nanga nei, whaamanuia fo le au nanga le asaso o mai. Whaamanuia fo i ma au nanga umalava. Whaamanuia i mātou uma maa futa le nea fiafi. Au na whaife au ma whale tua, mai se a inga o whanau o mātua, ma so se tasi lava, ia iai o manuia tama. Tu ma watu le vi inga ia te oe, ne o le whaavavau lava. Amene. Ma amene. Praise God. Hallelujah. Ia. Haptai tele lava so tato a inga mafuta mai. Whaamanuia tele le atua. Oh, good evening, lau sunga whaatonu. Pastor Mikaele Pureta. Vi ia li alo fatele atu. Good evening to my brother, New Chapter. Whaamanuia le atua. Te alo fatele atu. Good evening, my beautiful sister. Oh, Lillian, love you sister. Prayers for you. Ia li ilo to tele. Whaamanuia le atua mo e manwhana sister. Haptai tele mafuta mai. Good evening, my beautiful sister Faletua Florence. Ia li whaamanuia le atua. Ale ngatai lea, ele sunga whawhia ngai ngā team. Whaamanuia le atua pasta nanai, e tele whatele atu. Ia mo outou umalava. Ia whaamanuia le atua, ia te outolo a inga. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. Amene ma amene. Praise God. Hallelujah. Ia le la tātou le peselea. Ia. Ma tātou ma vai le ni afi. Ia ile le leio le atua. Amen. Hallelujah. Glory Jesus. Ia. O la vea le. Hamalulu atu lava. Ia. O la vea le. Ia. Le mea le fatu atau wati ia e atu vai ngale. Ia ai sai mai ia tali berta pese atat ia ona ta fa ma vai lo le ni afiafi. Hallelujah. Ia le glory Jesus, praise God. Hallelujah. Hallelujah Lord. Yeah.
Hi, family.